Okwegesa ebyobuhangwa omu mashomero aba barabiiremu mpaka kandi amashomero garikuhika 10 nigo gazetabiremu. Aba barabiire omu bitaguriro okworeka emishono, emibazi y'ekiraguzo hamwe n'ebikwato by'omu maka hamwe n'oku barikubaasa kubirinda. Endererwa Kyakogere Foundation Uganda kurora nekwataniza n'ensinganto mu masomero. Ikintu ky'okubanza ensinganto nizo mangu, emiti emito nicyo kibira kyanyingi. Korwe kibakozere kinu kibe kirungi kandi cyokuraakuraniza ensi yaitu ya Toro kandi nokwegesa abana baitu ba Toro kurora nti twikara mu line rundi twarubatira hamu. Kogere nayo njeragira ngo nitwera kwegesa abana ningashe eminyeta kuba baziire babo tibakimanya mwoga gwabo. Ebintu eby'abana baine kusoma nyoni nsaba government culture rundi enono nemirwa y'enganda za Uganda eziteke hamu. Bob Kaganda omwe habazira ashabire government kongerisha omuri y'obuhangwa ahari siribaso omu mashomero kandi batwegesa emirwa n'enono za Toro so ekibere kirungi muno. Omukarikuramu y'abaana baba bari mu exhibition abituriyo ntikyerera noshanga tubakumanya ngo hariho n'ombirizi tunaza kuregwa tubagumanya tubakumangu no basakuriye ntangahuzi ningo butunguru otema konyo kace ukuchendeza stress kuchendeze pressure otakagirwire. Aha mukoro nigwo gumwe hayetabaho mukama w'abatwa Geoffrey Nzito Gasha kwa Doreen Nasima.